Hola a todos nuevamente, bienvenidos a este canal. Hoy vamos a ver un tratamiento, un masaje que podéis hacer para los ronquidos, esa terrible molestia, sobre todo para el compañero o compañera que está junto a nosotros. Vamos a ver 4 puntos fáciles de localizar. Algunos de ellos ya los hemos visto en otros tratamientos. Hay que tener en cuenta también que algo que acrecienta esos ronquidos o que los favorece es la ingesta de, como puede ser, alcohol y el tabaco también. El tabaco y el alcohol generan, según la medicina china, una energía que se llama fuego, la cual genera sequedad. Y esa sequedad, pues lógicamente va a producir esa sensación de sequedad en la garganta, lo que va a favorecer esos ronquidos. Bien, el primero de los puntos que vamos a trabajar con masaje es el intran, que está situado entre los dos ojos, entre las cejas. Sería este punto, y lo que vamos a hacer es masajearlo suavemente. Lo masajeamos. Como siempre, durante 1 minuto más o menos, lo podemos hacer 3 veces al día y sobre todo antes de dormir también lo vamos a trabajar. Vamos con el siguiente punto. También lo hemos visto ya en varios vídeos y es el 17 de REM Mind. ¿Dónde está localizado? En la línea media del cuerpo, en el canal de REM Mind. Acordaros que empezaba en el periné y subía por la línea media del cuerpo hasta aquí. El 17 está en la línea media del cuerpo, canal de REM Mind, donde se cruza la línea mamilar, la línea de los pezones. Ahí, justamente, es el 17 de REM Mind. Normalmente, como ya he dicho en otros vídeos, es un punto que duele. Nada más de apretarlo un poquito, ya duele. Es un buen punto también para la ansiedad. Y sobre todo aquí nos interesa porque es un punto que va a controlar, va a trabajar cualquier problema en esta esfera, en esta región cardiorrespiratoria. Por lo tanto, vamos a apretar y vamos a soltar. Apretamos y soltamos. Lo podemos hacer con la respiración. Soltamos el aire y apretamos. Cogemos aire y soltamos. También durante 1 minuto. Y vamos a trabajar, como digo, esa función respiratoria. También es un punto que está relacionado con el corazón. Apretamos y soltamos. El siguiente punto es el 5 de pulmón. El pulmón es un canal energético que pasaría por los 2 brazos, no es como en el REM Mind, al pasar por el centro solayuno. Canal de pulmón empezaría por aquí, por la cara externa del brazo, antebrazo, y terminaría en el dedo pulgar. El 5 de pulmón es muy fácil de localizar. Está en el codo. Si levantamos el codo, si levantamos el antebrazo y lo vamos bajando, lo vamos moviendo, notaremos en el centro un tendón. ¿De acuerdo? Bien, el 5 de pulmón está por fuera del tendón. Está por fuera. Aquí estaría el tendón
aquí, por fuera del tendón, en ese hueco estaría el 5 de pulmón. En la medicina china, el pulmón es la respiración, también es la piel y es el punto agua. Por lo tanto, vamos a llevar la energía agua a esa zona de los pulmones, a esa zona de la nariz. Agua para aliviar esa sequedad que es la que produce los ronquidos. Entonces, presionamos y soltamos. Presionamos y soltamos 1 minuto. Lo hacemos en cada brazo. Presionamos y soltamos. Presionamos y soltamos. 5 de pulmón, punto agua, va a llevar agua a esa zona. Pulmones, nariz, para aliviar esa sequedad que es la que produce los ronquidos. Otro punto agua que va a llevar ahora agua a la zona de la garganta, según la medicina china. La garganta es el territorio del riñón. Y el riñón, en medicina china, está relacionado con el agua. Gestiona los líquidos. Y este es el 6 de riñón. Estaría en el pie, debajo del maleolo interno. Ponéis el pie en un ángulo recto y debajo del maleolo interno, debajo del tobillo, donde bajéis un poquito más, donde la piel cambia de color, ahí notaréis un huequecito. Recordad que todos los puntos están en oquedades, están en huecos. Buscáis ese punto y lo que vais a hacer es apretáis y soltáis. Apretáis y soltáis. Apretáis y soltáis. Y vamos a llevar agua a esa zona de la garganta. Lo hacéis también bilateral en el otro pie. Maleolo, localizáis el centro del maleolo, trazáis una línea vertical y donde la piel cambia de color, en ese huequecito, apretáis y soltáis. Apretáis y soltáis. Recordad, lo podéis hacer este tratamiento 2-3 veces al día y por la noche antes de acostaros también. Espero que con este tratamiento que hemos visto solucionéis o mejoréis el tema este tan molesto de los ronquidos. Un saludo, nos vemos en un nuevo vídeo.